Nuam i sa hiam guai? Tutung pen company te zong, nasemte zong off dikdek i manin ah, nakpi takin ah i lungdam. Topa'n thupha hong pia, Thanksgiving nuam taka hong zangsak in. Topa hoihna hangin ah i hun kipat zawh pen nai 3 le minute 9 hi in ah, ken zong no hi teng hong ngai dikdek, hong ngai dikdek ka hih takteh, no zong kei hun hong ngai dikdek un cih mate. Topa min tawh hong thum nuam masa ing ei. In ah Topa'n thupha hong pia in ah pawlpi nasemte kal khat sung nung kal sung teng bang a sepna sung uah Topa'n thupha hong pia in ah, liamna cizuk cihte zong pawlkhat bel om ahi zongin ah, a zum a hiam pan Topa'n hong kem in ah zing ciang kipan nuam i hih manin ah tua a chawka ing hi ta in ah, hong kuan zo, tha le ngal hong pia zo na om uh leh, amau in, Piang Boih le Pa Deih Suan le Pa Piang Boih ten hong tavuan hong la zaw deuh hi in ah, ahi hang a ci in ah, a kuan zo zah zing ciang i sep ing om ding hi cih, concrete zong i kuang i an nekna concrete zong khan nuam, tuate buk nguah zuk ciang a thunget paina ahi zongin ah vuk kiat ciang ahi zong a nuam ding ci in ah, tungkhu khat pi nih, pi nih, pi nih ci zong khat nuam i lutsukna garage le biakinn zom nuam i hih manin ah tua pawlpi tangtha kitangsam hi cih tua pulak nuam lai ing ei. Zing ciang kuan zozo hong kuan un cih le tu sungin ah nekna dawnna, sun an hong piate mahmah zong nakpi takin ah lungdam, a sem a bawl teng le sun an hong pia teng khutbetna tawh lungdam ko ziahziah dih ni ei maw, a min in ah hong pulak nawn dah ning. Hai leng guai, Topa'n thupha hong pia in ah Thanksgiving nuam taka hong mangsak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hih lungdam koh ni in ah, tuni in ah i teci pannate ka zak ciang, tha ngah ing. Mi kim in ah zong dingto i hih manin ah lungkim ing. Kei sangin ah i Pasian zong lungkim zaw lai ding hi ci in ah ka um hi. Tua ahih manin i lungdamna, Pasian tungah hong, Pasian hong kepna, Pasian tungah i lungdamnate a pulak i hih manin ah i biak Pasian in a thakin tua lungdamna nang tunga na hong bawl na lamdang in na lungdam mah bangin Topa'n a thakin na mailam kalsuanna ah zong a maipha na ngahna i Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Thu nih in ah A side B side in ah hong khen ning in ah, a masa in ah, lungdam kohna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit teh innkuan vai teng tawm khat pai kik ni in ah, Late 105-na hong sim nuam ing. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi, ama itna kip in kho tawntung a, ama thumaanna a khang a khangin kip hi, a cih mah bangin ah, ama itna kip den, kho den, a khangin kip ahih manin, tunin nang le kei i siam man hi lo in ah, Topa'n hong tonpih in gualzawhna hong pia hi. Kum thak lai-in ah i ki-apna lungngai kik lehang, tu-in kha 10 le kha khatna a zo hi ta a, hih Thanksgiving hong pianna a tomin, Europe gam panin biakna kibawlsiatna hangin ah Mayflower tawh hih America a tunna uh, inntekte in a haksat hun un ah a huh a panpihna, native-te tungah, inntek a omsa mite tungah lungdam kohna le Pasian tonpihna lungdam kohna hi in ah, tunin eite in ah zong tua lungdam kohna pulakin America i tun theihna, inn lam panin i nuntak haksat zia, tuni bang Nu Dim Ngo in ah ak khau pal, ak no khau pal ah ci a. Ha? Ak no samzang pal ah ci-in i taten thei vet lo ding i lai ve. Tua teng a thei pen kum 30 kim tung siah pha ding hi hang. Ak a khawi ngei teng hi ding hi hang. Tua ahih manin tua panin Topa'n hong lamto in, Topa'n hong tonpih in, hih ciang tung tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Tunin i gam le lei lungngai lehang, haksat cih taka haksa uh. Gal le sa kawmkal ah om lai-in ah nek ding haksa lai ahih manin ah, tunin ah i hamphat lam a mangngilh lo, Topa tungah a lungdam thei ngiat Topa'n mimal kim hong hisak ta hen. Ka B side lam hong pai ziau ning ei. Tu kha sung pen innkuan bulphuh in ah i pulak a, ni masa ni-in ah kong pulak, Sunday school ah Sunday School nipi tawh kituak in ah tua lai-ah naupangte i kitangsap ahih kei leh naupangte i lunggulh thu pawlkhat hong pulak ing. A nipi nihna ciangin ah Sia Khai hi in ah Pasian lam innkuan ci-in ah thulu tawh thuhilhna hong nei hi. A nih nungkal in ah Sia Mangpu in ah khala tawh hong teh in ah, khala deihdan tawh hi in ah kei bang blue ka hih ciang a hoih mel lo ve, kei bang tu sang hoih zaw hing a ci hing. In ah khala tawh hong teh in nu lunggulh, numeite lunggulh, pasalte lunggulh teng hong pulak in ah tha kingah mahmah in ah innkuan thu hi. Tua ahih manin tuni in ah tua teng khempeuh i lungdam koh ni in ah, innkuan lungdam theih nangin ah Topa tawh i lungdam koh theihna innkuan sungah kidophuai thu nam sawm, innkuan sungah kidophuai thu nam sawm tua teng hong gen ding hing. Limtakin a thu, a thulu teng na ciamteh un la, saupi hong gen leng zong gen thei ning, ahi zongin ah a tomin ah en to ding hi hang. Innkuan sungah Topa tuni in ah Topa hoihna i pulak laitakin, i gualzawhna i ngah laitakin, tuni in ah i phutkhak thu le i kim le pam thute ka lungngaih ciangin ah thu sawm hong tengkhia in ah innkuan sungah kidophuai thu nam sawm hong pulak nuam ing. Tua ma in ah tuni in ah pawlpi mite innkuan nuntak zia tuni in ah nu le pate khat hong dong nuam ing in ah, nute in ah tukum sungin ah ka pasal puan ka leisak hi a ci teng khut lam sin ua leng uai. Nute in ah ka pasal puan ka leisak hi, tukum sung maw, tukum sung bek, nungkum lamah pah lo, tukum sungin ah ka pasal pen puan leisak mah ing a ci teng khut lam sin ua leh. Tun ding sin ua leh, hong ding sin ua leh, khutbetna hong pia nuam, hong ding vo, ding vo, ding zizia vo, hong ding vo, tua khut lam teng hehpih takin ah hong ding sin, hong ding sin uh. Hei, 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 lungdam ei, lungdam ei. Na tu vo leh. Tua a ding lo teng pen a leisak lo hi lo. A leisak lo hi lo. A yang mi theih ding a ut lo teng i se hi ve. Hai le tun pate ka zi puan leisak ing a ci ngiat teng hong ding sin ua hehpih takin. Ka zi puan leisak ing, tukum sung, tukum sung. Papau ding lian. Zia ka papau zong ding ei, ding ei. Ding sin ua. Hong ci dekdek ta ka hi. Na tu vo leh khutbetna pia ni ei nguai. Tua dan lian i hih leh pen zi thudon lo tam sim leng kilawm. Innkuan tentan nei ciat hi hang, tuni in ah ka pulak nop pen innkuan sungah tuni in ah lungdam kohna ah i zi a lungdam theih nangin, i pasalte a lungdam theih nangin, tuni in ah nik le puan hoih tawh zong i kizem kul e. A khala, amau deih khala nangawn i tel kul nungin ah Sia Mang in a khala vai hong gen khin. I pu i pa ahi zongah i ngeina sungah innkuan sung a nop nangin ah, putek pasalte in ah numei a sih dongin numei melhoih ip lai-in ah zi deih den hi ci-in ah, numeite in ah a sih dongin puan ip lah hi ci. Khat bang nupi khat ciamnuihna a genna ah a sih dektak cianga, ui, i nu nak lah a si ding hi ta lo maw nguai, puan thak leisak ni a cih leh tu zo hi ci. A puan deihna. Kawlpi ah papi khat leuleu a takpi a gen uh hi-in ah, inn sungah dam lo, a om khengkhang in an ne zo lo. Tua leh a innkuan vua kikum in bangbang hi leh i pu pen inn mai-ah koih in nungakte musak lehang hoih tuam ding hi ci khat in vision hoih khat ngah lian in ah, inn mai-ah a koih uh leh a pu un an ne zo hi ci ta zen ahi ve. Lampi a pai teng a it ciangin ah a lungnuam. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah thuneng khat ahih hang, i nuntakna sungah tua kong pulak ciangin ah hong mualpho zenzen lo hing. Tuni-in ah pate aw, i zite kum khat in khat vei bek puan leisak ding hi hang. Halleluiah. Zungbuh khat bek ahi zongin, bengbeh khat ahi zongin, puan khat ahi zongin leisak ding hi hang. Nute in ah zong i pasalte i sawlsuk i sawltoh buangin ah khedap hoih khat bek leisak ding hi hang. Necktie hoih khat bek leisak ding hi hang. Kawnggak hoih khat bek leisak ding hi hang. Tua pen i lungdam kizonna hi maw, lungdam kizonna. Tua lungdam tuah takteh tua lungdam kohna hong piang ahi ve. Lungdam kizong tuah lo a lungdam kohna piang thei lo. Tua ahih manin Malakhi a lian 2 a neu 15na hong sim ning. Pasian in na zite uh tawh pum khat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai-un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. Hong sim kik nawn lo ding. Malakhi a lian 2 a neu 15. Tua ahih manin thu sawm a tomin ah ensuk ding hi hang. Innkuan sungah tuni-in ah innkuan bang hang nuam thei lo a, i lungdam thei lo a, bang hang biakinn ah i maitai thei lo hiam cihte, hih teng kong khinkhai ciangin ah hih teng hong suah ing. A khatna ah midang tawh kitehkakna. A nihna ah pualam buaina, innsung puaklutna, midang tawh kitehkak. Hua nu hoih ta kei, hua pa hoih ta kei ci ahi zongin ah, zani bang ko, khatvei ni bang mopawi deihtaka ka bawl uh leh, tuangpi in ah mi hong meih, a moli a teng hong meih siasia in ah kimkim cianga a mel hoih pepen ci se maw. Hi in ah i mopawi tung nangawn ah vei khatteh lungdam leh mana kam kikhial in tua nangawn i zite hehna nei thei kiukiau maw. Tua ahih manin pualam buaina ahi zong midang tawh kitehkakna. Thumna ah khial ing cih nop lohna, mawhmaina, nget nuam lohna pen innkuan sungah a dongtang hi. Lina ah nupa kal siangtho lohna, thangtatna, paktatna. Nambat ngana ah kihotuah, kizoptuahna, kamkup tawm luatna. Nambat gukna ah innkuan sung thusim neihna. Nambat sagihna ah innkuan hun, quality time piak zawh lohna. Nambat giatna ah kimawhsakna, kihawmthawh denna. Nambat kuana ah kitelsiam lohna, kibat lohna, theihsiam lohna. Nambat 10na ah kihilh lo, kipantah lo, kimakaih lohna in ah innkuan sung nopna hong piangsak lo hi ci-in ah, a tomin tampi, thu tampi sung panin hih thu sawm hong teelkhia ing. Denin ka pulak mah bangin ah pasalte deihdan a om mah bangin a masa in ah Pasian i it ding a thupi pen ahi hi. Tua zomah i zite i it ding hi in ah midang tawh bang kitehkak kha pahpah thei hi hang. I zi pen a hoih pen ding, a thupi pen ding, a siam pen ding, a pil pen ding, a cim pen ding ki-ut hi. I pasal zong tua dan mah in ah ki-ut hi. Ahi hang mi tawh kitehkak, tua pen in ah i tate bangin tu laitakin ah a zakdah pen uh hi. Innkuan sung a nop nangin i tate zong hua nu tua bang a laipil, hua nu tua bang gualzawh nang ah ci-in ah teh kha lehang, kei tua nu hi lo, kei tua pa hi lo hong ci setset lian uh hi. Tua ahih manin i kitehkakna in ah i theih loh kalin i lungsim tawng hong nasak a na hi gige hi cih tua hong gen beh nuam ing. Tuate pualam buaina, innsung puaklutna i sin ngei tam thei lo. Khat veivei ciangin ah mi nupa khawng gengen leng ei nupa kitotlawh thei lai zang hi ve. Na sin ngei uh hiang uai. Tua a nui pianteng bel a sin ngei ci ni. Mi phuanlei khawng kigengen in ah, mi mawtaw thak neih khawng gengen in ei nupa kihauh lawn kitotlawh dekdek in, mi innkuan sung buaina khawng ei kitotlawh thei. Kam kitam thei, i kitawng siasua kei zong kam kitam thei. Tua pen pualam buaina hi in ah, inn sungah i puaklut khak ahi ve. Tua ahih manin mite i buaina pen innkuan sungah a pualut ngiat lo dingin ah, inn sung a tun lo dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tedim sang ka kah lai-in ah, a minin khatvei a hong gen khin ing cing. Sang kah kei le Austria a tung ka pa, Nginsuan hi in ah, ko tegel om in ah, inn sap zo lo ko cianga ka pate uh inn a om in ah, tua le RC pana sia khat hong pai in ah, Lawibual pana zukhamte hon khat in na vong hi ngei. Tua pen heh lua in, inn hong tunte kote nih to cih takang to hi lian ahi ve. In ka pulak nop in ah khat veivei lam kawmkal ah i hehna, i nasepna ah i hehna khatpeuh inn kipualut thei. Tua lo dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin a munah nusia pah ding hi hang. Nambat thumna, khial ing. A Lai Siangtho tawh kong kigin hi in ah tua teng sim nawn kei ning in. Khial ing cihnop lohna, mawhmai ngen nuam lo. Coach, hih America a coach minthangpa in ah, a gualzawh ciangin lai ka simna sungah a kammal zat a min mangngilh ing in ah, a kammal zat mahmah pen a gualzawh ciangin ah nang hang hi kicisak in ah, a guallelh ciangin ah kei hang hi kicisak hi. A gualzawh ciangin nang hangin a gualzo hang, nang hangin a lawhcing hang ci-in ah, a guallelh ciang keima khelhna ahi ve le, kei khial kha kai cianga kei thanemna hi kici-in ah, tua tawh amah coach minthang suak hi. Tua dingin tuni-in ah nute pate, i innkuan sungah lawhcinna lungdamna khat peuh om leh kei hang hi ci lo-in ah, ka zi hang hi ci-in ah a kipahtawi siam dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Ei hi masa loin ka pasal hanga hih ciang gualzo hi hang, ka zi hanga hih ciang gualzo hi ci-in ah vang kipiaksiamna thupi a. Ahi zong guallelhna khat i tate tungah, ahih kei leh i bangkua sungah haksatna khat hong tun teh, awi, kei hang ahi ve leh, keima khelhna hi a ci siam dingin Topa'n mimal kim thakin ah thupha hong pia ta hen. Nupa kal siangtho lohna, thangtatna, nupa khinsate, i nasepna peuh ah tangvalte in hong lim hopih leh i dawndawnna, siangtho lohna, kiho tuah, kizop tuah lohna, thu kikum khawm lo, khentatna nei khawm lo. Tuate inn sungah thusim nei, i zite lam, i pate lam, credit card ei i ut dana i nunglam teng numeite bangin ah i cin genteh leng, a nunglam ahih nak leh thusima va kaituam den. Pasalte in zong ama sanggam lam ahih nak leh va hihsim den. Thusim neihna tuate in ah kidophuai mahmah in, tuate in ah innkuan sung hong susia nuam mahmah hi. Innkuan hun quality time i piak zawh ding i tate tungah, a diakin ah i zite tungah, i pasal tungah. Ei pasalte sangin ah numeite bang vakpih ding ut zaw lai hi. Kei bang ka lawmnu pen vakpih man ngei leng, kei ngei kei leng bel a nuaknuak hi mai ve aw. Vakpih leng bel bang hang na duh uh hong ci lianlian ahi ve. Tua pen ka cihnopna tuni-in ah ka lawmnu kong gen ciangin ah note hi ding. Amau painopna nei-in na paipih lohteh amau a dinga van gikpi khat hi lian ahi ve. Tua ahih manin hun zat khop ding. Naupang khat in ah a pa kiangah, "Pa aw, vak ni," ci den in, a hiang vakpih lo. Ahih ciangin a ta in ah sum kholkhol in ah a tomin hong gen ning in. Tuate a pa naitha dong hi ci. "Pa aw, na naitha bangzah hiam?" A pa in ah ni khat ni teh, "Ka naitha 25 hi," a cih teh, a ta in ah a zon tawm, a muh tawm teng kholkhol in 25 a ngah tak ciangin a pa kiangah, "Pa aw, nai khat bekbek hun hong pia in," ci-in ah, "Tua nai khat bekbek hun hong pia lecin," ci-in ah, tua leh, "Hong pia mah ning," a cih leh, a ta in ah, "Tu nai khat hun hong pia na hi teh," ci-in ah, a 25 a pa a piak tak ciangin ah, a pa khitui luang hi ci. Tuni-in ah ute naute, nute le pate i kigepna a tampi pen i tate tungah hun i piak lohna tam mahmah hi. Amau zong haksatna nei-in nang na sepsan den. Thu khat hong gen leh tua leltak ci kha den. Va kuppih lo, hun va pia lo, ama buaina va zonpih lo na hih manin, tua pen kidophuai mahmah thu, quality time i piak zawh mahmah ding, i tate hi ta leh, i zite hi ta leh, i pasalte tungah hi ta leh, innkuanpihte a dingin pia zo mahmah ni, cih tua pulak nuam ing. Tuate kimawhsakna, kihawmthawhna, tua pen kidawm mahmah ni. Innkuan i hih khit nungsang, siam ta leh siam ta kei leh, pil ta leh pil ta kei leh, a pil banga kingaihsut ding. Na pa himhim, na nu himhim hi cih hi den, cih nam, phun lam, kimawhsak lam, kihawmthawh lam pen innkuan sung, kipawlna sung nuam thei lo hi. Tua ahih manin tua dan a tamna munah innkuan nuam kisuak thei lo a ci nuam hing. Kitelsiam lo, kibatna theisiam lo, mihing kibang lo. Mihing kibang lo hi hang. Denin ah hong gen ziau ing. Kong gen ziau hi. I zak ngei, tua hi lai-ah Pa Mangbawi a hong nusia khin maw, a zi pen Nu Niang hi in ah. Pa Mangbawi pen sushi zial, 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 a zialzial laitaka nungak khat a hoih mahmah khat pai ci, a mai-ah. Tua leh Pa Mangbawi in ah a sushi zial khia in ah, a miatman lai-in bulh lian ci ahi ve. Tua leh a zi in pen hih nungak in hi cih thei lua hi ci. Tua leh aman zong a zi Nu Niang in ah, amah Nu Niang in ah a gen kik hi ngiat maw. A ban pan manin, "Bang a na et?" a cih leh, a Pa Mang Bawi zong nungak ci ngam lo hi cia, khedap ci lian hi ci maw. Tua leh a khedap bel hoih mahmah ci Nu Niang in. En in ah tua leh, oi, khedap hoih sa na leh ci Nu Niang in zong a man uh ciangah khelbawl in, koi, tua khedap hoih na sakte hong pai o, hong leisak o ci in ah a bantang pan a Walmart sung kai in ah tua khedap hoihsakte khedap sai ah a paipih leh Pa Mang Bawi in ah hihte kibulh nawn lopi ci hi ci. Tunin ka pulak nop in khat veivei amau a kitawng hi vet lo, ciamnuih a gen ngiat a nupa uh a maw. I Don Nu i a pa Pa Mang Bawi in ka cinopna nupa i hangin ukdan zong i kitheih, i kibat lohna i theih ding thupi mahmah. Ci le sa ah, ai le kam tam kam tawm ah, pilna le siamna ah i kibat lohna, tua pen i kitheihsiam kei leh nupa buaina piang thei manin i kitelsiam mahmah ding, i deihna in ah kitelsiam lohnate pen kidophuai hi. I kibat lohnate kitelsiam lohna pen buaina lianpi piang thei. Nambat 10na ah, ki-it lo, kipantah lo, kimakaih lohna, i tate sep le bawl ding, innsung tansin ye ding, kuang sawp ding, mawtaw hawl dan a kipan, a vai tuamtuam ah kihilh lo, kipantah lo, vaksuk vahtona ah, sawma khat piakna ah, cit piakna ah, sumpi piakna ah, mizawngte huhna ah, meigong tagahte a hehpih huaizia hilhna ah, mite tawh kikholhzia i hilhnate ah, tuate limtaka kihilh loh, kipattah, kimakaih lohna pen nu le pa i khelhna ahih manin kidophuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka pulak nop thu in ah bang hiam cih leh, i innkuan sung a nop nadingin hun kipia tuah ding hi hang. I innkuan sung a nop nadingin kitheihsiam mahmah ding hang a, nungkal in ah Sia Mang Pu in a gen i zaksa, pasalte in ah zahtakna deih in, numeite in ah it ngiat, ngek bawl ngiat deih hi. Tuate pawl khawng i theihsiam mahmah ding thupi a, pasalte pen hi gaugau in ah, tua mah bangin ah, a hiang a tawp dongin khasia pahpah lolo napi in, numeite pen nem mahmah ahih manin ah, a khauh takah i hih takte amau khasia baih in ah, feeling tawh nungta in khitui luang pahpah thei. Tuate khempeuh pen kaituak, kitheihsiam a, kitelsiam a, kihilh a, kipattah a, kipahtawi a, hun kipia a, tua tak ciangin midang tawh kitehkakkak lo a, pualam buainate nusia zo a, i haksatna, i khelhnate khial ing ci a, nupa kal siangthona i cih ciangin cihtakna tawh nupate kidon tuah a, i kiho tuah, i kizop tuah, kam i kikup ding leh innkuan sungah nang thu, ama thu cih dan thusim a i neih kei a leh tuni-in ah innkuan nuam suak ding hi hang. Topa in ah i genkhiat kammalte a thakin ah thupha hong piaksak ta hen.